So, weiter geht's. So, wir san do festghengt bei dem Ork-Schaman. So, den schaffen mer auf jeden Fall net. Tja, wie geht's dann weiter? Tja. Jetzt werden mer wieder ausrennen. Uns hat ja, Xardas hat uns einer geschickt. Jetzt werden mer vielleicht wieder zu Xardas zurückgängen. Vielleicht weiß der dann noch was. Tja. Müssen mer den ganzen Weg wieder zurück, tät ich mal sagen. Tja, da hätt ich schon fast gemeint, jetzt san mer bald beim Schläfer, aber es scheint doch sehr anders. Anders fortzusetzen. So, nehmen mer mal die Abkürzung. So, wo san mer da aussi? Ich mein, da oben. So, die Kreaturen da. Aha. Is das einer? Ja. Einer geht ja. Na? So. Schnell ein paar Tränke rein. Und dann werden mer mal zum Xardas schauen. Weil was anderes fallt mer grad net ein. Oder vielleicht zu die Wassermagier. Aber uns hat ja Xardas daher geschickt. Oh. Und der wird ja uns dann erst irgendwie einen Tipp geben können. Dass mer da weiterfinden. Oh. Die Bude is widder gerammelt voll. Was is mit dem los? So, eigentlich hab ich gar keen Bock, die nochmal alle kurz und klar zu hauen. Ach, das sin ja so viel. So. Da war doch der Anfang irgendwo. Und da speichern wir. So, jetzt müsst's da normal irgendwo außigehen. Und ich glaub, wir legen wieder das Ulumulu an. Sonst sin wir draußen fällig. Und eventuell e Fackel. Ah ja. Tja, da sin wir wieder. Am Eingangsbereich zum Schläfertempel. Und wir wollten zu Xardas. Dann nehmen wir noch en Teleportzauber. So, wo is denn der Herr Xardas? War da nit die Leiter? Nein, da war's nit. Da hammer's. Ich hoff, der kann uns weiterhelfen. So, da is er. Ich habe einen Weg in den unterirdischen Tempel gefunden. Du hast? Du. Bemerkenswert. Du bist sehr stark geworden. Stärker als jeder andere innerhalb der Barriere. Vielleicht bist du doch derjenige, von dem die alten orkischen Prophezeiungen sprechen. Was für Prophezeiungen? Prophezeiungen? Welche Prophezeiungen? Uralte orkische Schriften aus der Zeit kurz nach der Versiegelung des unterirdischen Tempels sprechen von einem heiligen Feind. Ein heiliger Feind? Einer, der kommen wird, um den Schläfer für immer aus unserer Welt zu verbannen. Ich soll der Gegenstand einer uralten Prophezeiung sein? Du musst dich irren. Vielleicht. Aber vielleicht auch nicht. So, was machen wir denn? Das mit dem seltsamen Schwert. Ich habe dieses seltsame Schwert hier gefunden. Zeig mal her. Interessant. Hier steht Uriziel. Ich habe schon von diesem Schwert gehört. Es ist eine Waffe aus alten Tagen, als die Menschheit noch jung war. Die Waffe ist aus einem völlig unbekannten Material geschmiedet. Auch über den Erschaffer steht nichts geschrieben. Angeblich soll diese Klinge unglaubliche Kräfte besessen haben. Aber ich kann keinerlei magische Aura feststellen. Uriziel besaß unglaubliche Kräfte? Es steht geschrieben, dass der Träger dieser Waffe die stärksten Panzerungen durchbohren und die mächtigsten Schutzzauber überwinden kann. Wie konnte diese mächtige Waffe in den Besitz der Orks gelangen? Es heißt, dass die Orks dieses Schwert damals einem mächtigen Feldherren der Menschen geraubt hatten. Sie konnten es zwar nicht benutzen, aber sie konnten es gut verstecken. Nicht gut genug. Kann man die damaligen Kräfte der Waffe wiederherstellen? Dafür würdest du eine sehr starke magische Energiequelle benötigen. In etwa so stark, dass man die magische Barriere damit sprengen könnte? In etwa. Außerdem wirst du eine sehr spezielle Zauberformel benötigen, die den Energietransfer vollbringen kann. Gib mir ein wenig Zeit und ich kann dir die magische Formel herstellen. Ich werde mich in der Zwischenzeit nach einer besseren Rüstung umsehen. Die paar zusammengeflickten Minecrawler-Platten haben im unterirdischen Tempel einfach zu viel Hiebe durchgelassen. Du solltest meinen alten Turm aufsuchen. Deinen alten Turm? Er versank bei einem dieser Beben in einem See im Osten. Die Turmspitzen ragen noch immer aus dem Wasser heraus. Dort lagern noch einige Artefakte. Ich hatte mir nie die Mühe gemacht, sie zu bergen. Wie gelange ich hinein? Ich war nach dem Beben nicht mehr dort. Du musst also selbst einen Weg hineinfinden. Aber nimm diesen Schlüssel. Er öffnet eine Truhe, in der ich besonders seltene Artefakte aufbewahrte. Tja. An alten Turm sollen mer suchen. Und da haben mer doch mal irgendwo, haben mer so en Turm gesehen. Haben mer denn a Korten? Ach do. So, das war die Fokuskarten. Tja, nur wo? Im Osten, hat er gesagt. Also vielleicht irgendwo da drüben. Aber wir kommen ja wieder nicht runter. Außer vielleicht springen, aber ich glaub, das wird nix. Oder? Probieren mer einfach mal. Ob mer da oben kommen. Ja, scheint nicht so. Tja, der hat aber en beschissenen Turm, der Herr Xardas. So, gehen mer eben da um. Und laufen mer wieder zurück. Weiß Saturas irgendwas? Magie zu Ehren. Mögest du in ein...